damang denang donga saha porsiao di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus baca pang museo do tahu guru gongo pe papa di acara jepek alai mari pola adoso pinatola satanya debata jumolo hita matangnya debata Jehovah para siroham molate basa rohanami Tuhan dia siroham naing disirai hatam hami ukap roha do pikiran nami asa mangulamat parwi hatam di bagasan Yesus Kristus matangnya kami amin. Dihita damang denang hatani debata dihita di bagasan Sadarion di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2020 natar surat di Pesalmen bidu 120 ayat 3 songon madidok disi songon nabur ni Hermon nama bahar tuak kaduluk Sion ay disido di parbaga Jehovah pasu-pasu anguluan saha rodi saliling-liling na ido anggo saha dihita karong asaha porsiaon di parbaga debatado pasu-pasu tuak kajol manamar saroha didok tudosna songon dolok Hermon songon dia dolok Hermoni iya dolok Hermoni ima na gok salju do ibana nama baur do aiksani na sejuk do disi alani ido songon ido ulini parsoran ulini hasadaun ido na didok na bolo tabereng deyak sadai ida mak dengan nai dohot sonang nai molo tumpungu sahudulan akan amar hamaranggi songon dolok Hermon nama baur tuak kadolok Sion sahat tu dolok Sion mabaur ima naburni Hermoni ima daboni parsaurani asini rohai masih rupan masih jakunan jala totong gawe pasu-pasu tuak kadongan songoni manang nguluon alani ido di parbaga Jehovah pasu-pasu hanguluan saha rori di saliling-liling na tuak kajolma namar saroha nasada masih rupan masih jakonan masih amin-aminan masih tukul-tukulan ido nata parsita ka dihita karamang denang donga saha porsiaon molo dengan masih rupan didok do sada mahamu songo dayo naik unang dua songo dayo tua didok muse rim tapak narotazon na rim ni tahi do guguna didok muse bersatu kita teguh bercerai kita runtuh inna alani do behado hita kama kena behado hita kena bersaudara namar hamaranggi behado hita dia ka organisasi kurang nai habe nuai ngaka perpecahan skisma na terjadi di tonga-tonga di Portibor alaniaha alani naso adong roha holongi di batu jolo kurang nai jolma na hola batu jolohon mamikiri diri na sendiri egois kurang nai jolma na batu jolohon hosong teal elak late dak holongi alanido gawe terjadi maaka perpecahan jala dak saurdut be dak sada be habe bolo sada molo masih jakona masih rupon tubuh damai idolas nero halani dabadao mai tutu asa dengan uli parsaurani ido didok bukedet nomor 122 ayat sadai ida hina denggani akan asarohai parpambainan na burju nang hatana pe tutu dengan nai nasaroha uli molo dapot hasadaoni alani akama kenang hita saluhuna unang mata batu julu kosong unang arong ego mamikir hot diri ta sendiri alai tajrajut ma hasadaoni namar hamaranggi songon dolo Hermon mabaur tu Sion songoni manang akka pasu-pasu di bata molo dapot hasadaon di roha molo masih rupu-rupak kita dia kanguliton atong potong ma tubuh dame masih rupa mahita sada mahita unang ma gawe adong perpecahan di bagasan mulut tahun molo adong dapat tujolo maholong mardame mahita do tak karong atas olma uli dengan molo dapat akan nasauduran na totong sada di bagasan Tuhan Tuhan tamadongan hita Tuhan tabasadaho kita Allah mahita marsada amin matanyang mahita debata Jehovah para sirohana sumurung molate di pasa rohanami Tuhan dihatam tohoma itu Tuhan songon dolo Hermon mabaur tu Sion
songoni ma aso hamdo pasu sahat rodi saling lilingna tuak kajol mana marsaroha nasada alani Tuhan mula rok pihakut turun di bagasan ngulu nami mula dapuk pihak perpecahan parasingan so tunggabe dang masih jakonak kami Tuhan naing masada kami masih rupan tupe marasing asik sipata di bagasan ngulu namion roh haruk pikiran nami alai naing dapot sadani roha uli jala denggat Tuhan molorap sauduran akan amar hamarangi di bagasan Kristus gabe dapot maka las ni roha alani mardame jala di bagasan sadani roha mahami tong urupi pargogoy mahami Tuhan di bagasan Yesus Kristus matangnya kami asuram sa mau roha amin horas.